Nyob zoo na, nyob zoo kuv cov phooj ywg sawv daws. Hnub no tuaj txog ntawm ib tug tij laug ntawm no lawm, es tuaj saib yawg cov teb. Yawg ua laib ntau ntau yam kawg li thiab, peb yeej mus caum caum mus rau yawg saib. Cov peb pom dawb huv ntawm no yog qos mab soo no na. Qos pib cog li no ua pav zoo zoo li no lawm. Yawg kuj ua laib ob phaum lawm no, phaum no phaum thib ob thiab phaum yawg twb dawj tas cab muag muag lawm. Qhov av dav dav kiag ces yawg laib ua ntau yam kawg li. Sab no yog txiv nplai zaj, yawg muab cog thoob plaws li no rau nrad lawm thiab. Qhiav nyob nram peb lawv muag kis kawg ib lus 50 doj na. Cov peb pom ntawm no ces yog qhiav nkaus xwb ne yom. Ib leeg no rau puag tid lawm. Ces ua tib qho cheeb ces av tsuag tsis zoo thiab yom. Cov no yog qhiav daj puas yog? Tag nrho cov ntawm no yog qhiav daj tag nrho xwb no. Ntau kawg kiag li. Thaj tsam ntawm no yog qos mab soo tab sis lawv twb muab khawb tas lawm, ces twb yuav npaj cog rau cim tshiab thiab. Cov peb pom paj lug no cov no yog qha na yom. Yog qha lawv twb khawb ib co tag lawm, tshuav ib co lawv tsis tau khawb thiab. Zaj nram no ces lawv khawb tag nrho na, ces tshuav sab pem no tsis tau khawb. Cov ua ib leej ib leej ntawm no ces yog txiv nkhaus taw na yom. Cov no yog txiv nkhaus taw qab zib, tej zaum ib ob xyoos no ces tau de thiab. Cov peb pom nyob rau sab tim no ces yog kab tsib tag nrho xwb na yom. Teb chaws no lawv ua kab tsib ntau ntau kawg li. Ces ib leej ib leej no rau puag tim tej tim ces yog hav kab tsib xwb. Qhov no yog nplej na yom. Nyob teb chaws no lawv tseem ua tau nplej zoo li peb nyob ntuj qab thiab. Lub caij no ces yog uas lub caij hlais nplej ntag, lawv nyuam qhuav muab hlais tas lawm. Nplej zoo kawg li, lawv twb muab hlais tas lawm los cov kav twb tseem txij qhov tso thiab na yom. Ces yeej tseem zoo zoo tuaj nruam thiab rau qhov nws tseem tshuav hnab me ntsis me ntsis thiab. Ntau kawg li, lub neej no ces nyob kiag li es peb lub neej peb nyob ntuj qab ntag na. Tiam sis nws tsuas yog huab cua hloov xwb. Lub caij no nyob ntawm no yog thaj tsam lub 5 hli 6 hli ntawd na yom. Ces nplej ho tab tom siav rau qhov yog lub caij ntuj sov nyob ntawm no, ces nws ho hloov tias lub caij ho nyob yav ntuj qab ces nws ho yog lub caij ntuj no lawm no xwb ne yom. Ces yog lub 11 hli 12 hli no ces nyob ntawm peb no nws ho yog lub caij ntuj no lawm, ces ho tsis yog lub caij ua nplej lawm. Yawg kuj cog tau ib co txiv ntawm no ntau kawg li thiab. Twb muaj cov dub dub zoo noj kawg li thiab na yom. Cov ntawm no los kuj yog nplej thiab tab sis los nyuam qhuav hlais tas lawm. Cov ntawm no yog quav ntsuas na yom, kuv tsis paub tias nej teb chaws nej puas hu li peb hu tab sis peb hu tias quav ntsuas no ne yom. Ntau ntau kawg li noj tsis tag li, tseem tshuav pawg pes lug li no xwb. Cov no ces yog cov khoom pab yus ua liaj ua teb na yom, ua tau ntau li ntawd los lawv kuj tsis siv yus lub dag lub zog lawm, kuj siv tsheb pab yus me ntsis lawm thiab xwb. Yog siv dag siv zog mas ua ntau ntau yam li ntawd mas ntshe yuav ua tsis tau li thiab. Twb yuav muaj tsheb pab yus thiab thiaj ua tau thiab. Yawg kuj muaj ob peb lub tsheb li no pab yawg ua hauj lwm thiab.